Baru pulang kerja, nak? Iya nih, Mak. Mama mau kasih tahu satu hal buat kamu. Apa tuh, Mak? Mama tahu setiap malammu ditemani oleh kelelahan dan pagimu dibangunkan oleh kebutuhan. Pesan Mama cuma satu, jangan menyerah anakku. Suatu saat kamu pasti bisa melakukan apa yang benar-benar kamu inginkan. Teruslah berjuang. Selama Mama masih bernapas, doa Mama tidak akan pernah putus untukmu.